ubwami bw'Imana n'ubw'abahizi. Naho nyene Yesu niwe yabivuze muri Matayo 11 umurongo wa 12, aravuga ngo uhereye mu gihe cya Yohana Umubatizi ugashitsa n'uyu munsi ubwami bw'Imana barabubandanira, kandi abahizi nibo babunyakura. Abahizi nibo babunyakura. Ngo uhereye hariya mu gihe cya Yohana Umubatizi agitangura kwigisha avuga ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Burya Yohana niwe muntu wa mbere yatanguye kwigisha ibijyanye n'iby'ubwami bw'Imana. Kiriya gihe rero cya Yohana kandi harabaje abantu barihana, abantu baraca bugufi, baratura ibyaha byabo, nyene baraza barumvira, barihana. Kuva kiriya gihe rero na n'uyu munsi iby'ubwami bw'Imana biracyavugwa, kandi abahizi nibo babunyakura. Burya ubwami bw'Imana buraniganirwa, ibu vyumve, ubwami bw'Imana buraniganirwa. Ubwami bw'Imana nimuze tubuniganire, kandi abazoba abahizi nibo bazobwinjiramo. Haleluya! Abahizi nibo bazobwinjiramo. Abantu kugira bitwa abahizi barabimerita, barabikorera, ariko nta muntu bazokubwira ngo numuhizi atagwanye. Nta muntu bazokubwira ngo numuhizi ari umunyabwoba. Yamaze kwitwa umunyabwoba ntaba kibaye umuhizi. Umunyabwoba ubwoba bwaguteye ucuhunga, usanga abantu bahunze, usanga umuntu yinyegeza ntacyo ashobora gukora. Ariko nagira ndakubwire ngo abahizi barashikama, bagashira amanga, bagashira ubwoba. Haleluya! Nico gituma Imana cyagihe ihamagaye Yosuwa kugira ngo asubire mu gishingo cya Mose, yaramubwiye ikintu cya mbere yamubwiye ngo Mose umusabyi wanje yahwereye, yagiye. Rero haguruka utwara ubu bwoko ubujyane mu gihugu cy'isezerano, mu gihugu narahiye Abisirayeli ko nzokibaha. Aramubwira ngo aho muzokandagiza ibirenge nzoba ndahabahaye, ariko rero shikama ushira amanga. Haleluya! Usomye muri Yosuwa 1 kuri uyu murongo wa 6, shikama ushira amanga kuko ari we uzoshikiririza aba bantu igihugu narahiye basogokuruza ko nzokibaha. Mu yandi majambo adashikamye ngo ashira amanga bizomunanira kubashikanayo. Arabimuati aramugabisha shikama. Usomye no ku murongo w'9 yarongeye arabishimangira, aravuga ngo none si jewe nkwibaririye ngo shikama shira amanga, ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ibi yabimubwira mu ntumbero yo kugira ngo bizoshoboke ko ajyana aba bantu abashikane mu gihugu cy'isezerano. Kandi by'ukuri umuntu yapfuye adashize mu gihugu cy'isezerano yarahombye,